Gromadziczna Katarynka, pełna bajek i zagadek. Wita was tu Turynka. Witajcie, kochani, witajcie w Tutturynce. Nie wiecie, co to jest Tutturynka? To taki specjalny program, w którym będą bajki, zagadki, piosenki... I moja asystentka Basia. Dzisiaj opowiem wam bajkę. Jakie bajki najbardziej lubisz? Basia jest troszeczkę nieśmiała, ale tak naprawdę niczego się nie boi. O, nawet mnie po paszczy głaszcze. Ale wracajmy do bajek. Basia najbardziej lubi bajki o... Dawno temu żył młynarz. Niespecjalnie był bogaty. Nie miał klejnotów, ni złota. Za to miał aż 3 synów. A kiedy biedakowi się zmarło? W spadku synom zostawił... Młyn. Osła. I... Młyn majątku nie przyniósł. Osioł losu nie zmienił. Za to ten, co dostał... Dar swój wkrótce docenił. Zdobył tytuł hrabiowski, zamek czarnoksiężnika, nawet miłość księżniczki, mnóstwo srebra i złota. A to wszystko za sprawą tego zwariowanego... Czy moja asystentka wie, co to była za bajka? Wiem, jej tytuł ukryliśmy w rybusie. Wszystko jasne? Kot w butach. To teraz będzie zagadka o... O kotkach? Z kraju. Nocą w ciepłej stodole kotka kocięta powiła i zaraz każdemu z osobna futerko pięknie wymyła. Pierwszy kociak, maleńki, cały był w czarne pręgi. Druga kotka biała, czarne uszko i ogonek miała. Trzeci kotek zwinięty w kłębuszek. Był czarny, lecz miał biały brzuszek. Czwarty miał łapki bielutkie. Piąty ogonek w paseczki wąziutkie. Szósty był czarny, cały. Siódmemu wąsy opadały. Ósmy miał białą krawatkę. Już znacie całą gromadkę. Gromadka jest bardzo ruchliwa, ciekawska i nadto żywa. Już pcha się, by ujrzeć dzionek, czarne uszko i czarny ogonek. A reszta tułowia biała. Który ta kotka numer miała? Drugi. No proszę, jaką mam zdolną asystentkę. Czy znasz jeszcze jakąś historyjkę? Oczywiście, ale najpierw zamknijcie oczy. Weźcie głęboki wdech. Otwórzcie oczy. Wydech. I już jesteśmy w innej bajce. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. Przyszedł kot doktor. Jak się masz, koteczku? Źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego. I dziwy mu prawi. Zanadto się jadło. Co gorsza, nie myszki. Lecz szynki i sadło. I co dalej? Źle bardzo, gorączka, źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty, długo poleżysz w łóżeczku i jeść nic nie będziesz. Kleiczek i basta. Broń Boże kiełbaski, szyneczki lub ciasta. Oj, to ja wolę inną wersję. Pan kot
kotek wyzdrowiał i wstał już z łóżeczka. Nie musiał kot doktor odwiedzać koteczka. Mógł kotek jeść wszystko i szynkę i sadło, więc wszystko z lodówki kocisko wyjadło. Zjadł sery ze cztery i mysz w galarecie. Nie musiał koteczek być dłużej na diecie. Tak przybrał na wadze, że mówił wokoło: być może zastąpię od dziś słonia w zoo. Słonia to raczej nie, ale być może lwa? Lew to przecież też kotek. Tylko trochę większy. Ja znam bajkę o lwie. Pewnego razu, gdy lew chciał sobie właśnie uciąć popołudniową drzemkę, maleńki komar zaczął bzykać mu koło ucha. Bzy, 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 choć jestem taki maleńki, zaraz utoczę ci troszeczkę królewskiej krwi. Bzy, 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 bzy. Na próżno lew opędzał się od natręta. Za każdym razem, gdy już miało go trzasnąć z całej siły, ten w ostatniej chwili uciekał, a rozwścieczony lew sam sobie zadawał ból. W końcu, nie mogąc sobie poradzić z bzyczącym napastnikiem, zaryczał głośno i groźnie. A komar wprost boki zrywał ze śmiechu. Bzy, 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 i to ma być król dżungli. Z powodu komara szaleje, choć jesteś taki wielki, ja z ciebie, mój panie, się śmieje i zaraz na nosie zagram ci. Bzy, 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 bzy. To mówiąc, dumny ze zwycięstwa, odleciał. Niedaleko, lecąc z zadartym nosem, nie zauważył rozpiętej w pobliżu pajęczyny. Bzy, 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 bzy. Taki był komara kres, bo w rzeczy osądzie się zbłąkał, uwierzył, że wielkim jest i skończył jako danie pająka. A może ty coś opowiesz? Zaśpiewam. Była straszna zła. Bardzo ważne, żeby wszystkie zwierzątka miały ciepły kąt. A teraz przeciągamy się jak kot. Bierzemy głęboki wdech. Wypuszczamy powoli powietrze i to już koniec naszej tutturynki. Dobranoc, kochani. Po stopniach godzin mgnie.